Tsawra ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni e. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai hpawt manap Karai Kasang a mungga hpe Luka ginwan online hku na htawn shalai lu na matu, hkawhkang jaw ya Karai Kasang hpe chyeju dum ai, tsatsam ai sara sarama ni yawng hpe mung chyeju dum ai law. Dai hpawt manap hta anhte rau sha mungga hpe n-gun la na matu, Chyum laika lahkawng hpe hti na re. Langai mi gaw Esaia laika daw kaba 38, kaji 4 hte 5 hpe hti na re. Shaloi Yehowa a ga Esaia kaw du nna, bai nhtang u, Hezekia hpe ning ngu u, na nwa Dawi a Karai Kasang Yehowa ning nga ai, na akyu hpyi ai ga ngai na ni ai, na myi pri ngai mu nngai, yu u, ngai na a asak hpe 15 ning naw jat ya na de ai. Dai langai mi gaw, Luka laika daw kaba 18 kaji 42, Luka laika daw kaba 18 kaji 42, shaloi Yesu gaw, na myi mu lit ga, na kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai ni rau sha n-gun la na matu ga baw gaw, myit n hten ai sha hpyi ga ngu ai ga baw hte e n-gun jaw mayu law. Mahte a laika daw kaba 7 kaji 7 kaw na 8 hta, Madu Yesu gaw kamsham ai kashu kasha ni hpe myit n hten ai sha akyu hpyi na matu n-gun jaw da ai Chyum laika rai nga ai. Anhte yawng mung kaji teng kaw na ndai Chyum laika hpe hti chyalu mung re i, chye chyalu mung re, hpyi mu, shaloi nanhte lu la na myit dai, tam mu, shaloi nanhte mu lu na myit dai, akawk mu, shaloi nanhte a matu hpaw na ra ai, kaning rai nme law, hpyi ai wa kadai mung lu la ai, tam ai wa mung mu lu ai, akawk nga ai wa hpe mung hpaw ya wu ai, nga Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe tsun da nga re. Dai ni, anhte hpe e Madu Yesu Hkristu gaw hpyi mu nga na tsun da nga ai. Hpyi mu ngu gaw, Karai Kasang gaw anhte hta ra nga ai hpe chye ya ai majaw, kyu hpyi ai nsen hpe madat ya re ngu hpe kamsham ai lam langai rai nga ai. Tam mu ngu ai gaw, anhte hpyi ai ga hpe Karai Kasang ra sharawng ai hte maren hkan galaw ai lam rai nga ai. Akawk mu nga tsun da ai ga gaw, Karai Kasang jaw ya na mahtai hpe kalang ta n mu lu ai rai tim, Karai Kasang hpang de akoi anoi sit ra ai lam hpe tsun mayu ai rai nga ga ai. Dai ni anhte Chyum laika hta law law hta akyu hpyi nna Karai Kasang hpang de sit shang ai ni gaw awng dang ai lam hpe anhte law law mu lu nga ga ai. Nambat langai gaw, akyu hpyi ai ga hpe madat ya ai ngu ai ga baw hte anhte rau sha jaw n-gun la ga. Mayat hti lai mat wa ai Esaia laika daw kaba 38, 4, 5 hta, Hezekia hkawhkam gaw shi a ana gaw yu maya n re i, si ai ana re nga shi hpe tsun ai shaloi shi grai hkrit mat wa ai. Kadai mung i machyi makaw hkrum ai shaloi yu yu machyi yang pyi anhte grai hkrit ai, si ana re nga yang gaw, hkawhkam rai nga ai Hezekia gaw n hkrit na n lu nga ai. Shaloi shi grai kajawng mat ai, shi matu gaw kabu hpa shiga n rai nga ai. Ndai si ana hpe hkrum ai shaloi gaw, shi grai n ra sharawng ai shiga re majaw, ngai si ra sa na re, ngu na shi hkam sha mat wa shaloi, shakum maga de yawng na Karai Kasang kaw shi akyu hpyi nem ai hpe mu lu ai re. Daw kaba 38 kaji 3 hta shi tsun da ai. Karai Kasang hpe tsun ai, Karai Kasang hte shi galoi mung htinglu htingla i, Karai Kasang hte myen hku rai nga မိတ်ထာရဖွဲ့ခြင်း, ndai hpe tsun nna Karai Kasang gaw shi a mara ni hpe hpyi nem ai. Shaloi Karai Kasang gaw Hezekia hkawhkam hpe si ai ana kaw na shaning 15 ning matut nna asak hkrung lu ai chyeju jaw ya lu hpe mu lu ai re. Ndai Hezekia hkawhkam a asak hkrung lam hpe yu yang, shi a asak hkrung lam hpe Karai Kasang a ta hta shi ap da ai hpe mu lu ai. Shi a ana hpe shi laga grai chye chyang ai tsi du ni, tsi sara ni gaw shi tsi la na re ngu na, ndai kum kyang ai tsi du ni hpe shi nambat langai sha gaw n da ai. Ni, Karai Kasang gaw shi hpyi nem ai, Karai Kasang e, shi hpe hkye la na matu, shi Karai Kasang kaw hpyi ai shaloi, shi a kamsham ai myit hte hpyi ai majaw, Karai Kasang gaw shi a ana hpe shamai nna, asak 15 ning matut na asak hkrung lu ai chyeju hpe shi hkam la lu hpe anhte mu lu ai. Shaloi gaw, ndai myihtoi Esaia gaw hkawhkam wa hpe sa tsun nna pyi naw wa shi yang, Hezekia hkawhkam gaw Karai Kasang hpaw hpyi nem ai a majaw, myihtoi Esaia hpe bai sa tsun shun ai. I, ndai hkawhkam wa a ana hpe mai hpang si gumpa la nhtawm, si si na shi a shakwi hta ka-up ya shaloi mai mat wa ai lam hpe mu lu ai re. Dai gaw kamsham ai myit hte Karai Kasang kaw hpyi ai shaloi, Karai Kasang gaw shamai tsai ya let asak hkrung lu ai chyeju jaw ai hpe anhte mu lu nga ga ai. Luka laika daw kaba 1, kaji 37 hta, hpa baw tsun da ta nga yang, Karai Kasang kaw hpyi yang, Karai Kasang gaw n dang di ai lam n nga ai. Karai Kasang gaw anhte yawng a lam hpe chye ya madu rai a majaw, anhte hta byin hkrum hkra lam mahkra hpe Karai Kasang n dang di ai n nga ai, ngu hpe tsun tawn da hpe mu lu ai re. Nambat langai gaw, anhte a ra lam hpe akyu hpyi ai hpe madat ya Karai Kasang re ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng gaw, anhte akyu hpyi a majaw lawt lu ai ahkang jaw ya ai Karai. Anhte akyu hpyi shaloi Karai Kasang gaw anhte hta ra nga lam hpe shalawt ya lu ai Karai re ngu hpe mu lu ai. Kasa laika daw kaba 12 kaji 5 hpe hti na re. Shing rai Petru htawng hta rawng nga ai, hpung masha ni chyawm gaw shi a matu mara Karai Kasang kaw akoi anoi akyu hpyi ma ai. Kasa Petru htawng kata kaw ndai kalang rawng ai gaw, nambat langai lang n re, lahkawng lang n re, nambat masum lang ngu na shi htawng hta sharen da hkrum ai aten rai nga ai. Petru hpe bawng dung ndai htawng kata kaw sharawng ai shaloi, yu maya n tawn da ai, ndai hpyen la ni law law sin da shun ai, marai mali hpung mi, marai mali hpung mi na marai 16 shi hpe ndai hku sin da ai, grai na i, Myen hku nga yang gaw lung chung hkra, grai na shi hpe shim hkra ndai hku, n dang hprawng hkra, n lawt lu hkra, shi hpe sin ai sha n-ga, shi a lagaw lata ni hta hpri hte e gyit tawn da, hpri sum ni hte gyit tawn da lam hpe mu lu ai. Shaloi, hpa majaw dai hku galaw ta nga yang, shi a hpang kaw hkan nang ai hpung masha ni gaw, shi a mungga hpe madat lu ni gaw, ha, Petru, anhte a kasa wa i, hpung bawng dung htawng rawng nga ga, anhte sa hkye ga, sa rum ga nga na, shi hpe sa lagu shaw kau na majaw rai na re. Dai majaw shi hpe atsawm sha hpyen la law law hte, ndai hku bawng dung htawng rawng shun ai i, dai hku nga ten hta, ndai hpung masha ni gaw hpa baw galaw ta nga yang, shanhte majoi n nga taw nga, e, anhte kam ai, anhte hpe woi awn ai Petru gaw htawng hta rai sai, anhte hpa n dang di ai, anhte hpa n galaw lu ai, nga na shanhte dai hku yu maya n nga ai. Shanhte hpa baw galaw ta nga yang, myit hti lai mat wa hte maren, shi a matu mara Karai Kasang kaw akoi anoi akyu hpyi ai. Akyu n hpyi yang n mai ai. Hpyi ga le, shi na yang myit n pyaw na ra ai, anhte kyu sha pyi n hpyi yang gaw n kaja ai, ngu ai baw ni, hpung masha ni a myit hta n rawng ai sha, shi a matu hta akoi anoi, Myen hku rai ကြိုးစား၍ ဆုတောင်း ni grai rai na, Petru lawt wa lu na matu, hpung masha ni gaw shanhte akyu hpyi ai, laja lana e akyu hpyi lam hpe mu lu ai. Dai majaw, Yaku laika daw kaba 5:17 hta tsun da gaw, dinghpring ai wa hpyi nem ai ga gaw, shabyin lu na atsam law law rawng nga lu ai, nga na tsun tawn da lam hpe mu lu ai. Dai ni Petru bawng dung htawng rawng nga aten hta, hpung masha ni gaw akyu aja wa hpyi ya majaw, Petru gaw atsam sha htawng kata kaw rawng sha, myit ru myit tsang ai shi hta n nga ai, htawng kata kaw shi atsam sha na atsawm sha yup pyaw nga aten hta, lamu kasa nu shi hpe sa sharawt la, ya, rawt sanu, shi hpe gyit tawn da ai hpri sumri ni hpe mung lut kau ya ai, ngu jang shingkyit kyit u, na kyep dim din u, nga na shi hpe tsun ai. Na nba lawai nna, anhte hpang hkan nang u, nga na tsun ai hpe, shi na lu rai timung, ndai hku tsun ai hpe Petru gaw shi hpe kaja nan sa galaw hpe shi n shadu ai, shingran rai na re ngu sha shi naw shadu taw ai da. Lamu kasa ni gaw shi hpe mare shinggan de woi mat wa shaloi, shi hpe asan sha du ai i, htawng shinggan de du mat wa shaloi, lamu kasa ni shanhte na shara de wa mat wa ai. Dai hpe mu yang, masha n lu galaw ai magam bungli hpe Karai Kasang gaw shabyin ya nga ai hpe, ndai Chyum laika hta mu lu ai. Petru gaw shi, myi gaw shi yup mang sha shadu ai, shi hpe rawt u, Hkyetin Tinu, na shingkyit kyit u, lawan sa wa su, nga tsun ai hpe, shi shingran hku na sha shi mu lu ai rai tim, mare shinggan de shi pru wa lu shaloi gaw, shi gade nta da sa wa ta nga yang, Marku ngu ai mying nnan hpe lu la Yawhan a kanu Mari a nta de shi sa wa ai. Shi sa wa shaloi kaja na jam myit hti lai mat wa ai. Chyum laika hta rawng ai hte maren, shanhte ni gaw akyu hpyi na dai gawk kata kaw rawng nga ma ai. Shi gaw chyinghka sa kawk ai i, chyinghka sa kawk ai shaloi dai nta kaw karum ya ai numsha Rode ngu gaw sa madat na, a, Petru a nsen na ai, grai kabu na shi chyinghka kawk nga ai, i sa hpu, shi lagyi mayaw Petru re hpe mu ai, shi chyinghka n hpaw ya ai, shaloi shi sa tsun shi ai, kalang ta n hpaw ya ai sha kyu hpyi ni hpe sa tsun ai, He, Petru wa ai, i, Petru shinggan de tsap nga ai, ngu na sa tsun yang, kyu hpyi ni gaw n kam shi, Petru gaw daram laja lana shagyit tawn da ai, hpyen la ni law law sin taw nga ai shara kaw she, gara hku pru wa lu na n re nga na, nang gaw mana taw n ni, nga na ndai numsha hpe tsun ai. Shaloi shanhte n kam ai, chyinghka hpe hpaw na yu dat ai shaloi gaw, Petru hpe, kasa Petru hpe mu lu ai i, grai kabu ai shaloi Petru gaw, Tsim sha nga mu, i, tsim sha nga mu na n-gup hte, lata, n-gup hpe lata de di na dai hku tsun ai. Shaloi shi gaw, shi hpe Karai Kasang gaw htawng kata kaw na shalawt ya ai, ngu na shi tsun dan ai lam hpe mu lu ai. Ndai lam hpe yu ai shaloi gaw, hpung masha ni akyu hpyi a marang e Petru gaw htawng kata na lawt wa lu ai ahkang lu la lam hpe mu lu ai. Dai majaw, akyu hpyi ai nsen a majaw Petru lawt lu zawn, dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, i, anhte ra lam mahkra hta, anhte laja lana akyu hpyi ra nga ga, anhte hta hpa baw byin mayu ai, hpa baw ra nga ai hpe Karai Kasang gaw chye ai, shi ra sharawng e gaw, anhte hpe akyu hpyi na ra nga ga ai. Anhte law law akyu hpyi yang Karai Kasang gaw n madat ai sha nga na n rai nga ai. Jahtum nambat masum gaw, kamsham myit hte myit n hten ai sha hpyi ra nga ga ai. Kamsham ai myit hte myit n hten ai sha akyu hpyi ra ai. Luka laika daw kaba 18 kaji 1 hta tsun da nga re. Tutnawng e akyu ahpyi nga mu ga hte myit n hten malu ga. I Madu Yesu Hkristu tsun ai, tutnawng e akyu hpyi na myit n hten na matu. Kalang marang anhte akyu hpyi shaloi myit hten ai. I kalang hpyi yu ai, hkawng lang hpyi yu ai, bat mi hpyi yu ai, shata mi hpyi yu ai, n lu ai law, akyu mung n kam hpyi sai, jam jau ni mung law law re nga na anhte chye tsun ai, hpa mung n lu wa ai nga chye tsun ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw Chyum laika hta tsun da nga ai, tutnawng e akyu hpyi u i, akyu hpyi ai hta myit n daw ai sha, myit n hten ai sha, akyu hpyi ra lam hpe e ndai Luka daw kaba 18 hpe hti yu yang, mu lu nga ga ai. Myit hti lai mat wa ai, Luka laika daw kaba 18, daw kaji 35 kaw na 43 hta rawng ai, myi n mu ai lasha langai a lam hpe tsun mayu law. Shi, Madu Yesu Hkristu gaw Yerihko mare de sa wa shaloi, myi n mu ai i, myi n mu ai langai gaw, shi gaw, Marku a laika hta gaw, Bartime a kasha Bartime nga tsun da. Ndai Marku a laika hta tsun da hte, Luka laika hta tsun da i, ndai wa gaw maren hta re, shi gaw lam makau e hpyi sha wa re. Lani mi na ten na lam makau gaw shi myi n mu ai hpyi sha re majaw, masha wunawng uwa kabrawng ai lam hpe shi na lu shaloi, masha ni hpe san ai i, He, ndaram kabawng ai nsen gaw hpa baw nsen ta? nga na shi san ai shaloi, masha ni gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, Nazaret mare na Madu Yesu re, Yesu re, ndai wa lai wa re majaw ndaram kamawng ai re nga shi tsun ai shaloi gaw, shi chye na da sai i, Yesu, Nazaret mare na Yesu ngu gaw, machyi makaw ni hpe shamai ya ai, ana ahkya law hpe shamai ya ai, manggang kap ai ni hpe shamai ya ai, i, machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai, nat shaden ya ai, mahkra shi na lu shaloi, ndai Luka laika daw kaba 18, 38 hta rawng ai i, Dawi a kasha, ngai hpe matsan dum la i law, nga na shi jahtau tsun ai. Shaloi shi jahtau tsun dat ai, grai jahtau na tsun dat ai, she makau kaw nga naw, He, na azim sha nga u i, hkum shaga nga, dai hku shi hpe hkum da ni nga. Rai timung, shi gaw, I, ngai hpe grai pawt nga ma ai, ngai n jahtau sana re ngu n tsun ai. 39 hta i, bai yu yang, hpa baw hpe mu lu ai nga, Dawi a kasha e, ngai hpe matsan dum la e law, nga nna grau jahtau shaja wu ai. grau pyi jahtau i, Yesu na yang gaw shi a na, myi nmu hpe shamu ya lu na re hpe shi kam ai re majaw, grau jahtau mi gaw, Myen hku rai gaw yu yu i, Dawi a kasha Yesu e, Dawi a kasha e, ngai hpe shamai ya rit, dai ram sha dai. Masha ni hkum jahtau mating pyi shi grai mai mayu majaw, Dawi a kasha, ngai hpe matsan dum la e, nga na, grau jahtau dat ai hpe kadai na ta, Yesu na ai, masha wunawng wuwa hte shi hkawm nga rai timung, Yesu gaw tsap nga nna, ngai nang hpe hpa di ya na, nang ra a ta i? San ai Madu Yesu Hkristu gaw i, Bartime shaga ai, myi n mu ai lasha shaga hpe shi mu ai. Shaloi shi, Myen hku rai aye la i, shi chye ya, nang hpe ngai hpa baw di ya na matu nang ra a ta nga, san dat ai shaloi, myi n mu wa gaw hkrit ai lam mung n nga i, kaya ai lam mung n nga ai, sha shi gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, shi gaw, Madu e, nye a myi mu lu li ga law. Shi asan ya tsun ai i, shi hkrit ai kaya ai mung n rawng ai, shi a myit hta shi rawng ai hte maren, nye a myi mu lu li ga, myi mu ga, nga na shi hpyi dat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw shi tsun nga ai. Shaloi Yesu gaw, na myi mu lit ga, na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Yesu gaw shi hpe shamai ya i, na a kamsham ai myit gaw nang hpe shamai ya nit dai. Ndai grai ahkyak ai Chyum laika re i. Ndai myi n mu wa gaw shi kamsham ai myit kaba hte Madu Yesu Hkristu gaw hpyi ai, kalang hpyi ai, masha ni law law hkum saga hkum nga nga timung, shi a kamsham ai myit hte ngai hpyi yang lu na re ngu na hpyi ai shaloi Madu Yesu Hkristu shamai nna shi myi asan ai mu lu, shi grai kabu i, matut hti yang mu lu ai, grai kabu na dai hpang gaw hkan ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Shi hpang, shi hpe mu lu ai ni mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn ai lam hpe anhte Chyum laika hta mu lu re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte akyu hpyi hpe kalang marang gaw, ahpa atang ngu na anhte myit chye i, n hpyi yang gaw n kaja na, hpyi ra ai ngu na dai hku ahpa atang kalang marang anhte chye myit la. Rai timung, Chyum laika hta Madu Yesu Hkristu anhte hpe kyu hpyi na matu sharin ya Madu re. Kaja nan shi tatut asak hkrung ai aten hta mung, kyu hpyi ai, shi nan mung akyu hpyi ai, akyu hpyi na matu anhte hpe tsun da hte maren, dai ni anhte akyu hpyi ra nga ga ai. Akyu hpyi gaw anhte kaman lila anhte hta byin na n rai. Anhte hpyi ai hte maren Karai Kasang gaw anhte hpe na ya ai Madu rai nga hpe, Chyum laika hta mu lu ai. Dai ni anhte hpungdim hku na gaw, anhte yawng kamsham ai kashu kasha ni hku na yawng gaw, myit n daw ai sha, myit n hten ai sha, Madu Yesu kaw hpyi yang, prat tup ni, myi n mu ai Bartime, myi mu lu ai, asan ja mu mat ai zawn, anhte a asak hkrung lam hta mung, anhte ra lam mahkra hpe Karai Kasang kaw kamsham ai myit hte myit n hten ai sha hpyi yang, anhte hpyi ai lam hpe Karai Kasang gaw na ya nna, anhte asak hkrung lam hta shi ra lam ni hpe shi jaw ya na re, ngu na ndai mungga hte hpungdim dat ai law, yawng hpe chyeju kaba sai.